Vétus de corruption, fétide d'habits onéreux, il frime sans vergogne et trompe tous les gueux. Ceux qui courbent l'échine, ceux qui ferment les yeux, même ceux qui s'éveillent sortant de l'ignorance, ont de la peine à croire à de telles manigances. De tels projets, voyons, ne peuvent être pensés par des gens responsables et si bien élevés. Eux, ils rient à gorge déployée de tous ces imbéciles si faciles à berner. Ils sont pour la plupart issus de bourgeoisie, ont goûté dès l'enfance au miel et ambroisie. D'autres sont issus de très nobles familles, non pas de sentiments mais surtout de rapines. La plupart passés par les grands corps ont pu très tôt comprendre qu'ils n'avaient jamais tort. On leur a inculqué que si on peut mentir, jamais, au grand jamais, il ne faudra le dire. Le mensonge érigé en première vertu n'est jamais qu'un moyen d'être vite promu. Au diable la morale, l'éthique, la rigueur, ça ne sert qu'aux plus faibles, rarement qu'aux leaders. C'est un très grand malheur pour notre pauvre France que d'avoir à sa tête des gens sans consistance, de pauvres personnages pétris de suffisance, qui n'a pourtant d'égal que leur incompétence, se croyant au-dessus des gens sans importance. Ils sont à chaque instant d'une grande impudence, Prenant des décisions contre nos intérêts, seraient-ils enserrés dans d'étranges autres heureux? Jamais ils ne s'acharnent à magnifier la France. Ce sont nos ennemis, nos maux et nos souffrances. Non contents de détruire, il faut qu'ils pervertissent, et ce qui est plus grave et accentue le vice. Ils vont sans état d'âme s'attaquer aux enfants. Ce qu'ils font est ignoble, tellement dégradant. Ils atteignent la fange, se vautrent dans l'ignoble. D'hommes, il ne leur reste plus en fait que le nom. Rien de ce qui grandit, rien de ce qui est noble n'existe plus en eux. Ils ont abandonné avec délectation tout ce qui chez l'humain le sauve de l'horreur. La bonté, l'amour qui, quand on les pratique, vous conserve à l'abri des sentiments iniques, et malgré le désastre, vous offre du bonheur. c'est un très grand malheur pour notre pauvre France que d'avoir à sa tête des gens sans consistance, De pauvres personnages pétris de suffisance, qui n'a pourtant d'égal que leur incompétence, se croyant au-dessus des gens sans importance. ils sont à chaque instant d'une grande impudence, Prenant des décisions contre nos intérêts, seraient-ils enserrés dans d'étranges autres heureux? Jamais ils ne s'acharnent à magnifier la France. Ce sont nos ennemis, nos maux et nos souffrances. Ayant détruit la France avec obstination, tout cela pour construire une Europe sans nation, espérant vainement avec le mondialisme que les Européens me le
fédéralisme, ou du moins qu'il l'accepte sans trop d'opposition. Mais les peuples têtus veulent garder leur nation. Ils veulent conserver les racines ancestrales qui seules peuvent vous donner cet élan viscéral, cette envie de vous battre pour ce qui est à vos yeux, et sans aucun conteste le bien le plus précieux, la liberté de dire ce que vous ressentez, celle de hurler quand on veut torturer, celle de dénoncer quand on vole et on pille, celle enfin de débattre sans qu'on vous embastille. Vous savez, citoyen qui est en souffrance, Ce combat, c'est celui de la dernière chance. bientôt nous ne pourrons même plus protester.